tere õhtust , mina olen Timo Porvel , digiagentuurist La Vi ja seekord on minu kõrval Reimo Ärm , BBC agentuurist Holini . siis kui ma mõtlesin , et keda siia videosse kutsuda , rääkida Facebook Adsist , siis Holini oli üks esimestest , et ja samamoodi ma tean , et te teete ka Google Adsi turu pealt on kuulda väga hästi <laughs> . <laughs> ja täpselt nii <nüüd. laughs> . mis su enda selline taust on , et palju sa sellist Facebooki reklaamiga üldse tegelenud oled , palju eurosid investeerinud olete ? mina olen Facebooki headiga tegelikult tegelenud võib-olla siin kaks-kolm aastat umbes mm . -hmm. et esimene aasta ma tegin seda üksi mm -hmm. oma lõbuks Aha. tudengitele , ma ise õppisin TTÜ-s , siis ma seal tegin tudengiorganisatsioonidele . siis ma õppisin üldse vahepeal Google Ads'i mm -hmm. Karl Pae juures ja siis ma läksin . väga hea õpetaja <laughs> . täpselt nii . ja siis läks edasi Bolti ja olin Bolti turundustiimis mõnda aega , tegin seal ainult Facebooki headuse ja siis sealt edasi juba läksin Holinisse uh . -huh. et seal Boltis ma kujutan ette , et seal sai ka seda kogemust päris hästi , et nagu laia maailma erinevaid yeah. nii-öelda formaate yeah, . ja no Boltis oli ikka massiivne kasv esiteks ettevõttes , eks siis, siis põhimõtteliselt iga päev töömaht kasvas , selle tõttu , et me laienesime kohe kuueteistkümnendatesse linnadesse , kogu aeg oli vaja teha uusi reklaame uh -huh. ja seal oli ikka ja noh , aasta investeeringud ikka nagu miljonites Facebooki reklaamides et seal ma sain nagu tugeva põhja alla , see oli nagu esimene niisugune suurem kokkupuude ka . Karola muide on väga hea õpetaja mm , nii -hmm. et ja enne , kui ma üldse nagu tiimi läksin , siis kõik põhiasjad , mis ma õppisin Facebooki kohta , olid ka nagu Karola blogis , nii et ma soovitan lugeda seda kindlasti . mis see blogi aadress on ? ongi karola.Carlson.com mm . -hmm. ja, ja , et olen isegi sealt blogist nii-öelda , kui on olnud , kui olen tahtnud mingi teemaga süvitsi minna , siis tal jah , postitused on nagu väga-väga head , et . Eh, aga mis ettevõtetele üldse see Facebooki siis nii-öelda reklaam sobib , et kas ma pean juba olema tegutsev ja ma pean olema nagu poilt , et seda kasutada või siis seesama , et mul on , ma võin olla väike tudengi organisatsioon , kes seda kasutab , et kellele , mis sihuke ettevõtele sobib ? no tegelikult Facebooki reklaamid põhimõtteliselt sobivad kõikidele , kus sa oled enda jaoks nagu ära defineerinud eesmärgi ja siis sa selle eesmärgi peal tead , et okei okay, , Facebooki reklaam aitab seda saavutada mm . -hmm. ma tean , et on ettevõtteid , kellele Facebooki reklaam pigem ei sobi näiteks kõik siuksed äh, , ütleme äh, , vajaduspõhised teenust pakkuvad ettevõtted , näiteks ongi sul mingi toru , torumees on ju , sul on muidu kodust läheb katki midagi või nõudmees , masin vajab remonte , on ju , siis sa ei lähe Facebooki reklaamime , et rohkem nõudmees masinaid <laughs> remontida , et see on niisugune asi , et seda teed Google'is , et inimesed nagu , kui neil probleem on , nad otsivad seda Google'isse , siis teed Google'i reklaami mm , on -hmm. ju . aga Facebooki siis nagu seda pigem mitte teha , Facebooki sobivad kõik siuksed bränditooted mm -hmm. , e-poed teenuse , mis iganes teenuseid sa pakud , enam-vähem niisugune mm -hmm. mass turgudele , aga näiteks huvitav näide on veel see ka , et niisugust business to business side on ju , et kuidas see toimib , siis äh, mul on üks hea kogemus ka sellest , kuidas me üritasime Facebooki reklaamidega tervest maailmast kümmet inimest leida . ja need olid ne väga spetsiifilised inimesed , need olidki mingi ettevõte <laughs> , mingi innovatsioonijuhid enam-vähem ja , ja me ei, üldse ei läinud reklaamiga niimoodi peale , et et me loodame , et see ei konkreetne inimene näeb reklaami , vaid me tegime reklaamilootused et selle ettevõtte töötajad näevad seda reklaami selle konkreetse pakkumisega ja siis suunavad selle reklaami edasi siis see maja sees . kõlab nagu film Inception <laughs> . jah , jah . see mõtte istutamine . see mm -hmm. oligi mõte istuma ja ma ütlen , et isegi see toimis , et Vahe. lihtsalt noh nagu väga kitsast regiooni on ju siin , et ettevõtte peakontoridena vähemalt teame , et ta seal peaks asuma Aha. ja , ja toimis , et saime , saime ikka kliendi kätte ja , ja . kas oli... LinkedIn'i kaudu võib-olla oleks olnud lihtsam , võtate või te teadsite neid inimesi nagu nimeliselt ? ja me teadsime inimesi nimeliselt küll Aha. ja , ja LinkedIn'i kaudu me tegelikult üritasime ka seda teha , mitte küll meie selleks , vaid üks teine agentuur veel võetud , kes seda tegi . Ja, aga kokkuvõttes noh , saime kätte , noh , ma jah , küsimus , et kas see oli ainult Facebooki mõju või ainult LinkedIn'i mõju või oli see Google'i mõju , me tegime kõiki kanaleid , onju . aga mõju oli , et said kätte , et noh , ilmselt kui niisugust ühte inimest taga aetakse , siis on niisugused suured tehingud ka , nii et tasub ära niisugune reklaam mm -hmm. . ehk siis Facebook kanal , kus , kui sa mõtled , et su klient võiks olla nii-öelda sul on niisugune toodeteenus , mis talle võiks sobida , siis igal juhul sa nagu julged soovitada seda katsetada ? jah et meil laviis on sama , et kui me mõtleme , milliste kanalitega üldse alustada , kui hakkame reklaami tegema , siis kõige parema roiga on ikkagi Google Ads ja Facebook Ads , noh , midagi ei ole öelda , vähemalt meie kogemus , ma ei tea , mis on Oliini kogemus . ja no ütleme , Google Ads kindlasti toimib äh, mingis mõttes paremini just noh , ütleme kui sul on nagu teatud märksõnad , mille tead , et noh , sealt tuleb lihtsalt seda liiklust , tehinguid onju mm , -hmm. aga Facebook Ads on väga hea sihuke nagu brändi tuntuse tõstmise kohta , et et , et isegi kui mina näen seda , et , et isegi kui sa saad Google Display't teha , onju , siis e, isegi kui Facebooki sul see mingi reach kampaania või traffic kampaania on kolm korda kallim , siis e, seal on see mõju parem , sest et need placement'id , kohad , kus reklaam ilmub , on kvaliteetsemad .